Inganin na lang, tinginganin na. Maigo ba yan face nang? Nanang. Ipa-training with hard ba? Bitraining kita, maigo ganun nawong karon. Focus. Pagkuha na yan. Ipa-hire. Pwede dito ka maigo yung nawong. Ay, so sick. Ayo, ana, maigo laging nawong. Paano? Okay. Ay, doon na yan. Gaya. Nanang maigo. Okay, naset. Maigo biniyang nawong nang. Na. Uy, maigo ang nawong ni nang. Ay, higher pa. Okay, higher pa. Go, Sophie. Number ka. Ay, maulog ka, Bing. Number gusto ko ka. Gatshit si Upi. Nitongtong sa bed nang. Uy, mahulog. Down. Ayo, anaping mahulog. Kailangan na mo kung among bata. Uping. Bundagol kayo.